vagues et tuent au bas des rochers, et le roc et la mer sont entraînés dans l'éternelle contre la mutation des sphères. Et des tempêtes où on a tout de rôle, de la mer à la terre, de la terre à la mer, et des fois où on leur confond ravage, une chaîne sans fin. Et pourtant, Seigneur, tes messagers honorent la douce marche de tes jours. Ce spectacle donne aux anges la force, bien que nul n'ose de sonder. Puisque, Seigneur, encore une fois, tu t'approches et demandes comment tout va chez nous, et que j'attire habituellement, tu me voyais d'un bon œil, voici que tu m'aperçois aussi parmi ta suite. Je ne sais rien dire des soleils et des mondes, je vois seulement s'échiner les hommes. Le petit Dieu du monde reste constant dans sa vie. Il est aussi bizarre qu'au premier jour. Il vivrait un petit peu mieux si tu ne lui avais pas donné l'éclat de la lumière céleste. Il l'appelle raison et est censé être plus bête qu'une bête. Nature, rien de plus à me dire. Ne viens-tu toujours que pour accuser? Est-ce que jamais rien sur terre t'a tourné? Non, Seigneur, je trouve là-bas comme toujours tout cordialement mauvais. Mais je ne vais pas jusqu'à les plaindre ces malheureux. Nature, rien de plus à me dire. Connais-tu Faust? Le docteur, Mon serviteur. en vérité, ce fou vous sert d'étrange façon. Et ni le S'il est vrai que pour l'instant, ni le loin entier ne satisferont son cœur convulsif. s'il est vrai que pour l'instant il ne me sert que de façon confuse, je le mènerai bientôt à la clarté. Que pariez-vous? Vous perdez encore celui-là si seulement vous me donnez licence de le mener doucement par ma route. Tant qu'il vivra sur la terre, aussi longtemps cela ne te sera pas interdit. L'homme erre aussi longtemps qu'il cherche. Eh bien, je vous remercie, car je n'ai jamais aimé me débarrasser des morts. Eh bien, à ta disposition. Éloigne son esprit de sa source originaire et conduis-le, si tu peux le saisir, sur ton chemin descendant, et sois confondu si tu dois le reconnaître. Un homme bon, en son obscur effort, est sans doute conscient de la juste voie. Bon, seulement cela ne durera guère. Je ne suis pas en peine de mon pari. Permettez-moi de crier victoire à pas plein poumon, si je parviens à mon but. Il mangera de la poussière. Même en ce cas, tu pourras librement comparaître. Je n'ai jamais haï tes pareils. De temps en temps, j'aime avoir le vieux et me regarde rompre avec lui. Il est fort galant d'en part d'un grand seigneur de dialoguer sereinement avec le diable même. J'ai mon classe, étudié la philosophie, la chicane et la médecine. Par malheur, même la théologie à fond. Mais je vois que nous ne pouvons rien savoir. Peu s'en faut que le cœur ne monte plus. Je ne crains l'enfer ni le diable.
Mais en revanche, toute joie m'est ravie. D'ailleurs, je n'ai ni bien ni argent. Pas un chien ne connaît moi si plus longtemps. Ô pleine lune, si tu regardais pour la dernière fois mon tourment, toi que si souvent j'attirais, tout en veillant à mon pupitre, puis-je, avec toi, sur les cimes des monts, guérir en me baignant dans ta rosée? Suis-je encore captif de cette prison? Enseveli par ce tas de bouquins, même la lumière qui pénètre par ma vitre se brise. Environné par ce bric-à-brac ancestral, c'est cela ton monde. Ça s'appelle un monde. Voici un breuvage qui enivre promptement. Je l'ai préparé, choisi. Que cette dernière santé soit portée par mon âme, comme un matin que je salue. Mais quel profond bourdon éloigne par sa force vers ma bouche. Cloche, annoncez-vous déjà la première heure de la fête de Pâques? Chantez-vous l'hymne qui jadis retentit des lèvres des anges? Musique céleste, à quoi bon me porter dans la poussière? Je capte le message. Et si me manque de la foi, la vie même. Christ est ressuscité! Christ est ressuscité! Christ est ressuscité! Christ est ressuscité! Allez, allons voir comme chasse. La glace a libéré le fleuve et le ruisseau. Et le bonheur verdit dans les vallées. Le vieil hiver s'est retiré dans de rudes montagnes. Tous les hommes fêtent la résurrection du Christ, car tous les hommes sont eux-mêmes ressuscités. Pour
Pourquoi regardes-tu dans ce sens, fasciné au crépuscule? Vois-tu ce chien qui est avec nous? Je l'ai déjà vu tout à l'heure. Il ne m'a pas semblé si important. Regarde-le. Pourquoi prends-tu cet animal? Mais il me semble qu'il trace autour de mes pieds des boucles magiques. Certitude d'une nouvelle alliance. Viens avec moi. Viens. Tiens-toi tranquille, Caniche. Couche-toi sous le fourneau. Je te donnerai mon meilleur coussin. Ne grogne pas, Caniche. Mais hélas, je sens déjà, malgré ma meilleure volonté, que le contentement ne souffle plus de mon sein. C'était donc cela, l'annuaire du Caniche. Un écolier gyrovague. Ce cursus me fait rire. Je salue amplement le savant maître. Vous avez provoqué chez moi une sudation considérable. Comment te nommes-tu? Je suis l'esprit qui nie, s'entraide, et ce à bon droit, car tout ce qui naît mérite de périr. C'est pourquoi il vaudrait mieux que rien ne naquît. Ainsi donc, tout ce que vous nommez péché, destruction, bref, le mal est mon élément propre. Tu te nommes une partie, et pourtant tu es tout entier devant moi. Je dénonce une modeste vérité. Je suis une partie de la partie qui au commencement était du tout. Je suis une partie des ténèbres qui enfantèrent la lumière. Maintenant je connais tes honorables devoirs. Tu ne peux rien détruire en grand, et donc tu t'y abigantis. Et ma foi, c'est bien peu de choses. Rien ne bouge à la fin sur mer et sur terre. Quant à la dernière échéance, la race des bêtes et des hommes, il n'y a désormais rien à y faire. Combien en ai-je déjà enterré? Oui, toujours circule un sang neuf, frais. Si ça continue de la sorte, il y a de quoi s'enrager. De l'air, de l'eau, de la terre, naissent mille germes dans les serres. Le chaud, les froid. Si je ne m'étais pas réservé la flamme, il n'y aurait rien qui m'appartint à moi. Tâche de tenter autre chose, étrange fils du chaos. Nous en reparlerons des prochaines fois. Puis-je poursuivre ces cérémonies? Je ne vois pas le pourquoi de ta question. Qui tient le diable, qu'il le garde.
C'est un bon tour du hasard. Tu serais donc mon prisonnier? C'est un coup de chance. Donc on pourrait faire un pacte et garantie avec vous autres, messieurs. Ce qu'on t'aura promis, t'en auras le bénéfice net. Rien ne t'en sera rabattu. Mais ce n'est pas mince matière à traiter. Maintenant, Libère-moi. Je reviendrai de prochaine fois. alors tu pourras me questionner en ta discrétion. Je ne suis pas allé le chercher. Tu t'es jeté toi-même dans le filet. Qui tient le diable? Qu'il le garde. S'il t'est également agréé, Je suis prêt à demeurer en ta compagnie. Mais sous la réserve expresse de te faire passer dignement le temps par mes artifices. Je verrai cela volontiers. Tu es libre de le faire. Pourvu que cet artifice soit plaisant. mon ami, tes sens gagneront Dans cette heure, plus que dans le 30-30 d'une année. car ce que te chanteront les esprits légers Les belles images que t'apporteront. ne sont pas une vaine fantasmagorie. Ton palais sera charmé. Ton odorat flatté. Puis, ton toucher ravi. Pas de préparatifs, nous sommes réunis. Commençons. Il dort. Tu n'es pas encore homme à retenir le diable. Environné sans rêve de douce, de troublante idée, plongez-le dans une mer illusion. Qui frappe? Qui vient encore me tracasser? C'est moi. Entre. Voilà donc comme tu me plais. J'espère que nous Allons nous mettre d'accord. Je viens ici en chevalier. pour chasser des idées noires. Quel que soit mon habit, j'éprouverai sans doute le tourment de l'existence terrestre. Je suis trop vieux pour jouer, trop jeune pour être sans désir. Que peut bien m'apporter ce monde? Tu dois te languir. Tu dois languir.
Voici le refrain éternel que toute notre vie durant, la vie même nous chante. Je ne suis pas le plus grand. Mais si tu veux avec moi guider tes pas à travers la vie, je veux bien m'accommoder pour être avec toi sur l'heure. Je suis ton compagnon, mais si ça te plaît, je peux être ton valet, ton esclave. Que dois-je t'accorder en retour? T'as beaucoup de temps pour penser à ça. Non, non! Le diable est égoïste. Énonce nettement la condition. Je veux m'engager. Ici même. À ton service. Et je suis sûre que tu ferais pareil pour moi, ailleurs. Peu m'importe, c'est ailleurs. Si tu peux réduire ce monde-là en miettes, l'autre monde pourra renaître. Je pourrais donc te tromper, par le sens. Ah, si tu pourrais seulement me tromper par le plaisir. Que ce soit ma dernière journée. J'offre le pari. Stop là. Comment débuterons-nous? Nous partons sur le champ. Personne ne veut boire? Personne rit? Vous êtes vraiment ce jour comme de la paille humide qui d'habitude flambée. C'est ta faute. Tu n'en sors pas une sottise, pas une cochonnerie. Voilà les deux! Double pourceau. Si vous le voulez, on sera. Apporte les cœurs alors. Chantez la ronde à plein poumon. Buvez, buvez, voilà, wow. Aïe, aïe. Je suis mort. Ce sentant me casse les oreilles comme un porte de l'ouate. Quand la vôtre envoie le son, c'est alors qu'on sent que nous avons la puissance d'une basse fondamentale. Soit, comprends qu'elle apporte celui qui rechante. Ah!
qui forme ces gens. Bonsoir, monsieur. Grand merci, et le salut leur tour. Nous sera-t-il permis de nous asseoir à votre table? Donnez-nous une histoire. Mais seulement un morceau flambant neuf. Si vous en voulez un tas, nous revenons tout juste d'Espagne, au pays du vin et des histoires. C'était un roi de Flandre qui une pousse avait. Oui, vous avez entendu. Une puce. Une puce, c'est pour moi un invité correct, quand même. C'était un roi de Flandre qui une puce avait, mais son cœur était tendre. Comme un fils, il aimait. Il mordait les hommes, les femmes, même la reine et ses dames, lui versait un peu de sang. Nous autres, quand on nous pense, nous écrasons l'animal. Nous autres, quand on nous passe, nous écrasons l'animal. Bravo. Bravo, c'était beau. Qu'il a Dieu merci de toute puce. Vive le vin! Vive la liberté! Vive le vent! Vive la liberté! Wouh! Tous ces trucs d'enchanteur me répugnent. Tu me promets que je vais rajeunir dans ce fatras dément, prendre conseil d'une vieillarde, et son bouillon souillard m'ôtera vraiment 30 ans du corps. Mon ami, voici à nouveau que tu raisonnes. Pour te rajeunir, il existe un moyen naturel. Pourquoi justement ce breuvage? Et pourquoi cette sorcière? Tu ne peux pas le préparer toi-même? Ce serait un fameux passe-temps. Le temps que j'y arrive, vous l'aurez bâti 1000 fois. Dans le travail, il n'y a pas que l'art et la science, mais aussi la patience. Le diable n'en a certes instruite, mais le diable ne peut le faire. Once upon a time, I was all alone.
Toi et tes esprits simiesques! N'as-tu plus de respect pour le pourpoint rouge? Ai-je caché ce visage? Faut-il que je me nomme moi-même? Oh Seigneur, pardonnez ma salutation si brutale. J'en perds de ma tête, j'en perds de licence, et voici que je reçois un cavalier Satan. Femme, je te prie d'éviter ce nom. Pourquoi? Qu'est-ce qu'il vous a fait? Il y a beau temps qu'il est inscrit au registre de la fade. Seulement, les hommes ne s'en trouvent pas mieux. Le malin les a fuis, restent les malins. Appelle-moi Monsieur le Baron, et tout sera en ordre. Je suis un cavalier, tout comme les autres. Voici l'écu que je porte. C'est bien votre genre. Vous êtes un fripon comme vous le faites toujours. Mon ami, entends bien cet enseignement. C'est la façon dont se comporte avec les sorcières. À présent, dites ce que vous recherchez. Un bon verre du breuvage que tu connais. Mais il me faut en demander du plus vieux, les années doublent sa force. Bien volontiers. J'ai ici un petit verre qui ne pue pas le mois du monde. Je vous en passerai volontiers un petit peu. Mais sachez-le, si cet homme en prend sans préparation, il ne pourra vivre une heure. C'est un bon ami à qui ça fera du bien. Je lui octroie volontiers le meilleur de ta cuisine. Trace ton cercle, prononce tes formules et donne-lui une tasse pleine. Non, mais dis-moi, à quoi bon tout cela? Ces objets extravagants, ces gestes de folle. Cette imposture au comble du stupide. Je les connais, je les ai à suffisance. Balibert, ce n'est que pour nuire. Ne sois pas si exigeant. Elle doit faire tout un abracadabra, Histoire que l'extrait te réussisse bien. Il faut que tu comprennes. D'un 8, il y a de 9 à 12, et de 17 à 14, et de 11 à 18, et de 1 à 7, et 9 et 10, et 12, 12, 13, 14, 1, 2, de 1 à 3, de 13 à 14, de 1, 2, 3. Le haut pouvoir du savoir caché du monde entier, à qui le pense et de science est assigné sans barguiner. C'est la table de multiplication des sorcières. Quel non-sens pour faire tel? Je vais en avoir la tête cassée. Il me semble entendre parler un cœur entier de 100 000 fous. Suffit, ô éminente Sibylle. Donne ton breuvage et remplis la coupe à rabord. C'est un bonhomme qui a bu beaucoup. Cela ne lui nuira pas. Alors, avale sans crainte. Cela te réjouira le cœur aussitôt. Tu es à tuer à toi avec le diable.
Allons, il faut partir. Il faut bouger ce corps. Ma belle demoiselle, puis-je vous offrir mon bras et ma conduite? Je ne suis ni demoiselle, ni belle, et puis rentrer chez moi sans conduite. Par le ciel, cette enfant est belle. Je n'ai jamais rien vu de pareil. Écoute, tu dois me procurer la fille. Eh bien, laquelle? Là, elle vient de passer. C'est là. Elle venait de voir son curé. Il a déclaré net de tout péché. Contre celle-là, je n'ai aucun pouvoir. Elle a pourtant plus de 14 ans. Tu parles, ma foi, comment dirais-je? Chut. À lui, tous les fleurs d'amour. Il n'y a ni honneur ni faveur qui ne puisse être cueillie. Mais cela ne marche pas à tous les coups. Écoute, si cette jeune femme ne repose pas entre mes bras ce soir à minuit, nous serons séparés. Tu parles comme un véritable Français. Si je n'avais que 7 heures de loisir, je n'aurais pas recours au diable pour séduire cette mince personne. Je te l'ai dit une fois pour toutes. Avec cette belle créature, cela prendra plus de temps. Plus de temps. Mène-moi au lieu de son repos. Procure-moi un foulard de son sein, une jarretière à mon désir d'amour. Pour te montrer que je suis dévot, propice à ton tourment, on ne perdra pas un instant. Je t'amène à sa chambre ce soir même. Pourrais-je la voir? L'aurais-je à moi? Non, elle sera chez une voisine. Mais tu pourras te repaître dans le cercle envoûté de sa présence. Nous pouvons y aller maintenant? C'est encore trop tôt. Procure-moi un cadeau pour elle. Un cadeau. Il est gentil. Il va réussir. Ouais. Avec ça, il pourra le faire. Dieu pardonne à mon cher mari, mais il n'a pas bien agi à mon égard. Le voilà qui tout de beau s'en va dans le vaste monde. Et me laisse seule sur la plage. Maman! Petite Marguerite. Voilà que je trouve à nouveau un coffret rempli de bijoux dans ma chambre. Oh, bienheureuse créature. Voyez donc. Voyez seulement. Malheureusement, je ne puis me montrer avec ni à l'église, ni dans la rue. Viens seulement chez moi souvent et mets-toi les bijoux ici en secret. Va et viens une petite heure devant la glace. Nous y prendrons plaisir. Et puis, à l'occasion, pour une fête, on se les arrange petit à petit. Ta mère n'y verra rien du tout. On lui contera une histoire. Oh mon Dieu! Et si c'était ma mère? C'est un seigneur que je ne connais pas. Entrez! Je voulais demander Madame Marchbertlein. Je la suis. Que veut dire monsieur? Je viens apporter une nouvelle.
tiendrez par rigueur. Votre mari est mort et vous donne le bonjour. Mort? Mon mari est mort? Chère madame, ne désespérez pas. Écoutez plutôt son histoire. Racontez-moi la fin de sa vie. Il gît en terre à Padoue, en terre dieusement bénie, et repose en frais pour l'éternité. Et sinon, vous ne m'apportez rien d'autre de lui? Oh que si! Une prière plus grande et grave qu'elle fasse chanter 300 messes. Quant au reste, les gousses sont vides. Quoi? Pas un objet rare, pas un bijou. Ce que n'importe quel compagnon de voyage retient au fond de son sac. Madame, je suis peinée au fond du cœur, mais vraiment il n'a pas dilapidé son argent. Que des gens sont donc malchanceux. Vous êtes une charmante enfant. Vous méritez de vous marier sur l'heure. Ah non, ce n'est pas encore le moment. Si ce n'est un mari, est-ce que ça soit un galant pour attendre? Ce n'est pas l'usage de ce pays. L'usage ou non, cela se fait aussi. Racontez-moi donc. J'étais présente à sa couche funèbre. Combien, disait-il, dois-je me haïr profondément de quitter ainsi mon métier et ma femme? Le souvenir m'en tue. Puisse-t-elle seulement me pardonner en cette vie? Ah, le brave homme. Il y a belle heure que je lui ai pardonné. Seulement, Dieu le sait, c'était sa faute à elle plutôt qu'à moi. Mentir à ce point? Quoi? Mentir au seuil de la tombe? Il a donc ainsi oublié toute ma fidélité, tout mon amour, et ce tracas de jour et de nuit. Non, il a fait cordial mention de vous. Il disait, quand je partis de Malte, j'ai prié avec ferveur pour ma femme, mes enfants, et le ciel fut favorable, car notre navire captura un bâtiment turc qui portait le trésor du grand sultan. Et comment et où? L'a-t-il peut-être enterré? Une jeune dame. C'est écrit de lui quand il battait le pavé de Naples. Elle lui a procuré bien de l'amour et de la joie, même jusqu'à sa fin. Le coquin, voleur de ses enfants! Toute notre misère et notre besoin n'ont rien changé à sa vie scandaleuse! Mais voilà, pour la peine, il est mort. Si j'étais à votre place, je prendrais le deuil 1 an par décence. Puis, je m'appuierais vers un autre favori. Adieu. Comme était mon premier, je n'en trouverai pas facilement un autre en ce monde. Il pouvait à peine exister plus gentil que moi. Seulement, il aimait partir le voyage. Et les femmes d'autrui. Et le vin d'ailleurs. Bon, restons-en là. Pour peu qu'il en ait autant à dire à votre service. Mais, je vous jure, à ce prix, j'échangerai moi-même l'anneau avec vous. Oh, monsieur daigne plaisanter. Et qu'en est-il pour ton cœur? Qu'entendez-vous par là? Bon innocent enfant. Adieu, mesdames. Adieu. J'aimerais avoir un témoignage. Preuve que mon bien-aimé est mort. Où, comment et quand? Très bien. J'ai encore enfin un compagnon, je pense vous le présenter devant le juge. Oh, surtout faites-le. Et cette jeune fille sera-t-elle présente? Oui. Mais je rougirais de honte à la vue d'un tel seigneur. À la vue d'aucun roi sur terre. Là, derrière la maison, dans mon jardin, nous attendrons ces messieurs ce soir.
seul regard, un seul mot, apporte plus que toute la richesse du monde. Comment pouvez-vous la baiser? Elle est si laide, si rugueuse. Et vous, monsieur, vous ne cessez jamais de voyager? Oh, notre industrie et le départ nous y poussent. Parfois, on aimerait bien rester à un endroit, et parfois, on aimerait bien y partir. Oui, loin des yeux, loin du cœur. Faut-il que la simplesse, que l'innocence, jamais ne se reconnaissent en sa sainte valeur? Pensez à moi un petit instant seulement. Moi, j'aurai assez de temps pour penser à vous. Vous êtes un ange. Dites-moi, ce cœur ne se-t-il pas attaché quelque part? Le proverbe dit un foyer à soi, une brave femme valent de l'or et des perles. Mais vous n'avez jamais eu d'affaire de cœur? Il faut être respectueux. Un bouquet? Non, ce n'est qu'un jeu. Comment? Allons, vous plaisantez? Que murmures-tu? Ne m'aime pas. Il m'aime. Ne m'aime pas. Il m'aime! Oui! Il t'aime! Je de la chair de poule! Ah, friponne, tu me taquines. Excellent homme. Je t'aime de cœur. Il semble mettre une flamme pour vous. Et elle, lui, c'est le coup de la vie. Qui va là? C'est moi. Ma mère me... Adieu. Il est temps de prendre Tu ne veux pas que je te raccompagne? À bientôt, nous revoir. Adieu. Je ne sais pas ce qu'il me trouve. Je ne fais que rester muette devant lui et répondre oui à tous ses propos. Je ne suis qu'une pauvre enfant ignorante. Sublime esprit, tu m'as donné tout ce que je voulais. Ainsi, titubant, je languis entre la volupté et le désir. Avez-vous assez de cette vie? Il faut toujours s'y chercher du neuf. Je n'ai rien de plus à faire que de me tracasser par un bonjour. Votre amie est pleine d'illusions. Elle pleure. Elle pense qu'à vous. Alors que faire? Laissez-moi. Vous ne lui sortez plus de la tête. Elle est folle amoureuse de vous. Et n'y peut rien. Ne parlez pas ainsi de la belle. Ce soir, elle vous laissera la porte ouverte. Quant à sa mère, oh, n'y pensez même pas. 3 gouttes de ce breuvage le plongera dans un profond sommeil. Que ne fera-t-elle par amour pour vous? Cela ne lui fera pas de mal. On verra bien. Mais ça me réjouit aussi.
bien peu parmi les gens. Ce qui est sûr, c'est ce que m'a dit Sylvie aujourd'hui. Elle en a aussi perdu la tête pour finir, la pauvre. Et voilà bien la renchérie. Comment cela? Ça sent le roussi, elle fait pour deux quand elle mange et boit. Mais c'est bien fait pour elle à la fin. Combien de temps a-t-elle collé à ce garçon? Et c'était des promenades, et je te menais au village et au bal. Il fallait être partout la première. Il la guichait toujours avec des petits pâtés et du vin. Et elle acceptait pourtant toujours ses petits cadeaux. Et je te caresse et je te lèche, et voilà que la fleur est dans Ossio. Ma pauvre fille! Et tu vas la plaindre? Quand nous autres étions affilés, et que la mère ne nous laissait pas descendre la nuit, elle était à la douce près de son amoureux sur le banc devant la porte ou dans un couloir sombre. Il apprendra son nom pour femme. Pas si bête. Un gars a des coudées franches. Et il est parti. Ce n'est pas beau. Si elle le prend, il lui en tuera à elle. Les garçons lui arracheront sa couronne et nous irons lui semer de la paille hachée devant la porte. Comment ai-je pu, en d'autres temps, si gaillardement mettre à mal une pauvre fille qui fautait? Comment ai-je pu ne jamais trouver assez de mots à dire sur le malheur d'autrui? Je voyais la chose en noir, la noircissait même. Ce n'était jamais assez noir pour moi. Et maintenant, c'est moi-même qui atteins le péché. Pourtant, oh Dieu, tout ce qui m'y a poussé, c'était si bon, si doux. Lorsque j'étais à une beuverie, j'écoutais toutes les vanteries et me disais, c'en est-il une dans tout le pays qui soit digne de servir l'eau à ma sœur? Les uns criaient, il a raison, elle est l'ornement de tout le sexe. Et même si j'aimerais les hacher menus, je ne pourrais les traiter de menteurs. Qui s'approche? Qui rase les murs? Si je ne me trompe, ils sont bien deux. Si c'est lui sur l'heure, je leur baptême le poids, il ne quittera pas celui vivant. Pas un bijou, pas une bague dont je puisse orner ma belle amie. J'y ai vu, je crois, un objet ayant l'air d'un cordon de perles. Je souffre quand je me rends chez elle sans cadeau. Cela ne doit pas te déranger de goûter un plaisir gratuit. Je lui chante une chanson morale pour plus sûrement lui tourner la tête. Où vas-tu de la sorte? Que fais-tu si maintenant Catherine à la porte, un amoureux butin? Ne va donc pas te rendre avec ce fou sans foi. Ne lui laisse rien prendre, sinon la bague au doigt. Oh! Qui a battu ici, maudit preneur de rats? Main pour se prendre le crâne. Ne reculez pas, docteur. Allez-y gaiement. Tenez-vous contre moi, comme je vous guide. Poussez seulement. Je pars.
Pardon, celle-là. Et celle-ci. Qu'est-ce que cela? Voici ma main s'engourdit. Je crois que le diable est en garde. N'allez pas si fort. Mouvement avec soin, disparaître. On crie déjà au meurtre. Je meurs. Venez, écoutez-moi. Apportez une lumière. Qui gît en ce lieu? Mon frère. Retiens une fois. Je suis encore jeune. Je n'ai pas encore assez avisé. Je t'y prends mal. Mon frère. Je t'ai dit en confiance. Tu n'aurais pas mangé une pute désormais. Bien sûr, une belle manière. Mon frère. En quoi cela me... Laisse le Seigneur hors de la farce. Tu commences en douceur avec un, puis une douzaine arrive et quand toute la ville t'a eu. Oh là là, tout le monde y passe. En vérité, je vois venir le temps où tous les honorables bourgeois s'écarteront de toi. Go, comme des cadavres pesteux. Quel tourment d'enfer. Même si Dieu te pardonne, sois maudit sur terre et seulement je peux prendre à ta carcasse scandaleuse maquerelle. Je t'ai dit sèche tes larmes, sèche-les. Quand tu as fait litière de l'honneur, tu as mis au cœur le coup le plus dur. Et maintenant par le sommeil de la mort, je m'en vais à Dieu, en soldat et dans l'honneur. Combien tu te sentais autre, Marguerite, quand, pleine encore d'innocence, tu approchais ici l'autel, annonçais les prières du petit bouquin usé, moitié par tes enfants, moitié ayant Dieu dans le cœur. Marguerite! Marguerite! Si seulement je pouvais fuir ces pensées qui me viennent en tous sens et m'assaillent. Le courroux te saisit. La trompette sonne. Les tombes tremblent. Et ton cœur nécessité de la paix descend pour les tourments des flammes frémies. J'ai soif de l'air. Cache-toi.
détresse, désespérée, au cachot, traitée comme une sauvage, voilà où vous avez mené. Tu vas en finir. Pourquoi en finir? Qui était-ce qui l'a amené à la perte? Moi ou toi? Ne mélangez pas tout. Regarde. Pour t'aider, je te mène à sa prison. Mais je ne peux faire que ça. C'est toi qui vas devoir la prendre par la main et la sauver. Alors? Je le ferai. Partout? te libérer. Qui t'a, bourreau, donné ce pouvoir sur moi? Tu viens me chercher dès minuit. Prends pitié et laisse-moi vivre. Je suis encore si jeune et il me faut déjà mourir. J'étais belle aussi. Et s'en fut ma perte. Ne me saisis pas si rudement! Que t'ai-je fait? Je n'ai rien demandé. Supporterais-je cette misère? Me voici tout en ton pouvoir. Laisse-moi encore allaiter l'enfant. Je l'ai choyé toute cette nuit. Ils me le prirent pour m'outrager. Et maintenant, ils disent que je l'ai tué. Je ne serai plus jamais heureuse. Un amant gît à tes pieds. Il vient mettre fin à ta lamentable servitude. Oh oui, mettons-nous à genoux pour invoquer les saints. Vois, sous 7 degrés, sous ce seuil, bout l'enfer.
Marguerite, Marguerite! C'était la voix de mon ami. Tu as entendu son appel? C'est moi! Où est-il? C'est moi! C'est toi? Dis-le-moi encore une fois. C'est toi. Tu es revenu pour me sauver. Je suis sauvée! Voici déjà la rue où je te vis pour la première fois et le gai jardin où Marthe et moi t'attendîmes. Viens! Viens avec moi! Non, reste! J'aime demeurer où tu demeures. Pressons! Si tu ne donnes pas, nous devrons le payer cher. Comment? Tu ne sais plus m'embrasser? Embrasse-moi! Sinon je t'embrasse. Oh douleur! Tes lèvres sont froides, sont muettes! Où est demeuré ton amour? Qui m'en a privé? Viens avec moi! Je t'aime d'une ardeur sans dessus. Seulement suis-moi. Je ne te demande que cela. Tu me reprends en ton sein? Comment se fait-il que tu n'aies pas horreur de moi? Pressons! Déjà la nuit sombre s'atténue. Ma mère, je l'ai tuée. Mon enfant, je l'ai noyé. N'était-il pas un don fait à toi et à moi? Laisse le passé être le passé. Tu me fais mourir. Non, tu dois survivre. Je vais te décrire les tombes dont tu devras prendre soin. Dès demain, donne à maman la meilleure place. Mon frère, juste à côté. Moi, un peu à l'écart, mais pas trop loin. Et le petit contre mon sein droit. Et personne à côté de ma tombe. Me coller à ton flanc, ce fut un suave et doux bonheur. Mais je n'y parviendrai plus. Si tu sens que c'est moi, eh bien viens, Te suivre, sortir d'ici. vers l'air libre. Je n'ai plus rien à espérer. Si je pars d'ici, ils me rattraperont. À quoi bon? Viens avec moi. Non! J'ai déjà tout fait pour l'amour de toi. Si te parler ne suffit pas, je te prendrai par force. Ne me saisis pas sérieusement! Que pouvons-nous faire? Partir.